Mami, Mami. Oh. Suroannak man ti assignment ko. Ania dayta? Ni, ubraek, anak, ni Dadim pay no ti ayabam, ta aglutoak ti pangrabiitayo. Lakay! Paay naman ni Daddy mo nia? Indadyuarmi. Ay, apo. Agbirbirok man siguro no agsangsangan ti kain-inuman natan. Lakay! Lakay! Oh, kuya! Suroam man ti anakmo ni. Kaam nga aglutoak ti pangrabiitayo. Ania man ti pampanunotem itan, agbirbirok ka man siguro ti kainumamon. Inumna. Ay, naapaw. Latta lang sango ti tao ka. Mayka ti garud, anak. Nasuroanka. Apay, madim ammo ti sungbatna data assignment mo, anak? Madi ngarud, Daday. Ay, apaw. Nakapoy sa met datoy nga anakko. Ammom, anak. No saanmo nga ammo iti sungbat dagita damag ni mammo, kadagita ipapaaramidna nga activity-yo wenno assignment-yo, anak. Daday. Ti lang isungbatmo dita, anakko, ket Red Horse. Apay nga ita Red Horse, Daday? Ginarawmo manen, Daday. Apay nga ita Red Horse ngay? Wen, anakko. Red Horse lang iti isungbatmo, anak. Ditayen ti damdamag ni mammo no madim ammo ti answer-na, anakko. Isuronak manen ti pakapagsakak, Daday, ken pakaungtak ken ni Ma'am. Apo, apay isuro kaya ti pakabagsakan ken pakaungtam? Ay, apo, anak, amman, Red Horse lang ti isungbatmo dita, anakko. Oh, apay di mangmangngeg, di bagbagana diyan ti patalastas, anakko. Oh, kunana di patalastas, Red Horse, ito ang tama. Wala na. Ania? Ania? Ania man nga Red Horse atay bagbagam ditan? Ito ang tama kung kunam man ita, baka kayatmo nga matamaanka. Ay na, apaw, kung kuna lang, dika man malulukon. Kuna lang. Apaw, apay, anak, ania man data assignment mo aya? Ati ne, Daday, magbigay kano ti bagay nga lumilipad. Bagay nga lumilipad? Wen, Daday. Nakalaklaka lang met, anak, data assignment mo. Mga bagay lang gayam nga lumilipad. Nakalaklaka met gayam bagay data assignment na. Mga bagay lang kano nga lumilipad gayam. Oh, bagay na lumilipad. Sampol, eroplano. Kaya mo, Mike. Eh, isuratmo pay ita, anak. Aw. Saranggola. Aw. Oh, la bagay na lumilipad, Daday. Saranggola. Ania pay? Balon. Oh, lubo. Oh, suratmo ta, lubo. Oh, dagita, dagiti bagay nga lumilipad, anak. Oh, isuratmo, helicopter. Oh, apay, mano ya ti kasapulam, anakko? Adu ngarud, Daday. Adu nga mga bagay na lumilipad. Wen, Daday. Ay, adu, ate, amaw, aw, isuratmo pay dita, anakko, kaldero. Wen, ay, apo, isuratmo, kaldero. Oh, planggana, bariok, kaserola, aklo, kutsara, tinidor, baso, pinggan. Ania, gamit met ti kusina daytan, Daday. Aman, anak, apay di makitkita ya nga tumaytayab dagita no makaunget ni Mamay. Oh, isuratmo pay dita, walis tambo, walis tingting, sapatos, tsinelas. Oh, isuratmo, anakko. Mana, ania man dagitan nga ipaspasuratmo nga sapatos kada tsinelasan? Mga bagay na lumilipad. Ay, no, apo, lumilipad, umayka man. Ay, payabanka man. Palit, palit. Ayaw, ma. Awan manen ni Daday.